Hello, bekkunore juju, patturu turu, ar hobor no pang. Tumi bujiba. Beparan olode China-r je chokrogun, China-r je chokrogunor jalai edok din dhorinei tumi santiye no ela. Emonki se chokror jalai mor sul pujjen uguri jiyegoi. Joggo loi puriyong. To jai hok, ikke santi pangor. Joggo loi jemon boiyer thanda thanda bajer. Thik sedikke China chokrogun ukkuno mane ekkana belo dene, monan ekkana santi par. Idaning bej hoyekko Facebook-ot degongor China chokrogun ek ekko ene mane se lamba lamba bor bor hoda hoye bola miligune. Ekkore map magodon niki. Buji ecchon ni ao ikkunu. Buji ecchon. Se agede ekkore jat duri gobodon, jen mone oi sin hodon, hakke edare jen pai hodon, hakke odare jen pai hodon, ekkore no bacche para sunye hoda. Hi sunye hoda? No bare para hoda. Suni no bacche hoda. Hoi hoi. Jin muttun eje sin hodon. Atka atkine. Gelle helle pottome degilunge sibere. Mun ekkena degena muduk gurinei sigon gurinei robo sele bor sibe ene map magelli. Halik te je map magelli de sin mui dene ekkena amattun hijani hoi ekkena mone mone aji yo ecche. Se hidikke map magana hobare. Sige dun de manye. Script pori pori hollidi, script. Mujungedi parapang ekkan iye legi dun, se legagan pori pori. Mor bul oye, eire, seire, more ekkena, ede aro ekka todai, jeredi hoide, ei na hidikke hidikke ekkore, bidirekke. To, jai hok, jene ok, sene ok, hoito bidirettun ekkena honna para baj. Baj dugi de heyon parapang. Jar karone ikkine ekkena belot ecchon. To beiso, belot ecchon. Er agede do uju utton de, utton de. Mane suni no pacche hoda. Facebook hulile bana tarare degede. Tarar se abak bak muni degede bana. Mui ekkore idikke honne iloi di mor. Sekke tara hoda hoyonne sinotte noi. Ikke je map magi padonne sinotte. Nijor man somman hudu thelo hode. I akkore do boro boro gola. Bor bor hoda. Ikke honna ene mor bul oye, please more map guri do. Mui jodi boro hoda hoi thange oi, sedikke. No laje laje, mui do toma jagat dong direct capsule hene. Eh? Ek loge 10-15 bo capsule hene. Gum gelung onne ek sapta song mogoda. Hene baji paro tumi sedokkani obo. Mane, to jai hok, ekota mohan shokti belok, se jinissan homme. Muiyo bekkunore hoyong je bekkune milinei tumi awaj tulo. Ei chokrogunore dongso guribatte, ei chokrogunore hijani hoi, bul podottun gom podot firi anibatte, goda manuchun egottor o gurinei muiyo sekkene honna lore aji janiyong bekkuno sidu. Mui ekko protest gocchong, loge do begottun Bangladeshot bor bor jigun tumi ago, muluk muluk jara mane uddogi nijene goccho, taratte mui salute. Ar edikke gurinei bekkune jodi dora docche gurinei bolabol gorode oi, bolabol dude oi, tale definitely ami ama Changma somajor, specially jattu jokke bijidi benga pode adibak je manuchchune sigunore uju pode anode amar bolabol obo. To senotte mui ecche bojoman huji, at least ei China chokrobo loine ba ei je abak bak je miligun maje moddhe eine social media-t eine suni no pacche hoda hondi. Tara hodani mile ami suni no pebong, ikke nombor oyon, bodro ekkore, ekkore honna lor ui Soti Sabitri? Soti Sabitri oyon ni ikkunu. Ekkore notun notun bo gele bo miligune jengore ma ba lokki onne bo negore 14 bar salam gorone punu boi song idikke oyon ikkunu. Mane line-ot ettonde ai. Line-ot ettonde. Bad, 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 bad. Ejo bicchun no jeyo tarare. Hoito pressure pene se hodani hodonne. Mane ekkane no honni je huguro lej benga, sumudro ole uju noi. Uju noi oi pare. Because je milibo hoda hor, prothome jibire hongor tumare mui, ekka script to so. Bekkunore juju, aja gorong bekkun gom ago. Ecche mui aro hiju hoda hoi ejjong. Mo hodani ekka ses ponjonto sunibatte bekkunore onurot thelo. Sibinne rage jide mor onek hoda bhule hoi jeye. Asole hoi ekku pondi gotte mor bek jadore gobana thik no oi. Jehetu mo babayo Chakma, to mo hodaloi oneke monot duk peyo, oneke rag guri ago. Se bhulotte mui Chakma somajo mui murubbi a mo bap ma, ar mo bor bei, a mo bor bon, a mo gurojon jigun agon, tarattun mui map sangor. Tumi do gurujon, aja gorong tumi more map guri diba. Tobe mui hoi ekku pondi gotte map no sangor, jiguni nijo jatto gom sedebatte aro ikku jadore posuttun bej sigon gorodon. Mor rag ar jide mul karon jemon se Lokki Bhuson hor ikku bile ama nekkune amare onno morottoi ju hara helan. Mo thana hara helana bekkani tara minute o bidire ar ama hoi ekku agonde manuj, Changma agonde hoi ekku, bekkunoreyo no hongor, bekkune uddiccheyo no hongor, hoi ekku je agon. Hoito tumiyo hobor peba hoi ekku je agon. Simito bare mo than ar hara helan. Bekkunore no hongor hoi ekku je agon. Ok hoda hole tomar thok guri lage. Uju hoda hole tumi suni no paro. Hi ar hobo? To mui bej hiju hoda no hom. Mo hodani ekka murot puri babi seyo bekkune. Ar mui bul judi hoi thele more bekkune khoma dristi di seyo, ar bekkunore ju ju. Ei video bo sene tomar hi mone holo? Te hi sottikare toma mujungettun tomattun hi map magelli? Map no magelli. Manye sige dunne. Edikke edikke ho, mane poribessan duson oye, ekkore hono uttejona bej oye, uttopto oye, gorom oye. Ei muhurte khoma magana sara uboi nei. Te sidikke miliye do, tara do khoma mage no janibak none, tara olode nistur type-or mile. To tare sige donni ai, script legi donni ai. To hodagani loi do bujo jai te actually mono bidirettun map mager, mono bidirettun te apologize gorer, nahi bane bane hor, manye bane diye hoda. Ui jemon, jaha bolibo sotto bolibo, sotto boi mittha bolibo na, sodik guri sik guri jemon honde bu, hintu ajole bidiri bidiri hoda mije hoda hon, kodot je jaiyo. E sidikke oye de ai. To jai hok, ok ar no ok, je ene map makke gi, map mageni ei ekkana hono nijor bul sigar gocche gi, to sinoi bojoman. Sin no olun, jodi bekkune tumi egottor oine protest no gotta, to ekotar shoktigan do bujila. Bekkune jodi ek thagode oi, ek tine jodi abaj tulode oi, sinor biruddhe jodi protibad gorode oi, definitely jidikki sorojontrokari ok ar pacharkari ok, gai gai domi pebak. To iyen amar ekkan birat joy, specially mui jara tarare hombe, jara nahi inor ugure wet guri lead gocchon. Mui do judiyo dejor manuj noi, sidugo dejor manuj noi, but jadi jebe muiyo di ekkan hoda hoyong, se bepare muiyo hoda hoyong. Dibe dibe mili elak, jigune nahi omohodo gurinei bike no bare para gotton, siguno bepare muiyo madi uttong. And jonosadharonore mo toppettun mui aji janiyong, jate sinor biruddhe hi jani hoi, ekkana action lon para, and action do already loyon ba. Jara nahi ekdom hotto gurinei, prothomottun dhuri jara suruttun dhuri, jemon tomar sei Lokki Kumar na hi hon, na Lokki Bhushan hon, sibe elo, te Sagor Diary gurinei ikko elo, se bade ui CHT Babu dagi elak. To jara jara nahi se loge aro balok jon elak. Nangani mor monot no udir. To jara jara nahi tumi dejottun sei step ani nijeyo, loge do mai murubbi muluk muluk jara adamor somajor bor bor je karbari tarbari jara agon, bekkune milinei je tumi step loinei ba ainor sohojogita loinei ei je chokrogunore hiju na hiju je domeyode, siyen oi bojoman. Salute Bharoto toppettun. Karon dorkar age jatto bejat hitte. Bejadore thik age logoi, but iyen do omohodo. Because iyen totally pasar gottonne. Din bor din tara judi sengerini tomare pachar guri nini miligunore bonunore judi nijan noi di oi, China sidu judi bejon noi di oi, tara do only use guri pakke. Se jinissan do manuchchune no bujodon, especially tara do hodonne, miliguri hodonne, "Ei gele mui 1 lakh tenga pem, mui lakh tengayo pem, ar ekko nego pem." Ar China dokke ekkan biret unnoto manor dejot, sudu jene songsar guri pem. Hintu jara jiyon tara do hobor padon, nahi? To jai hok, jara jara protest gocchon tarare mui hombe salute and definitely jara jara dekku ba janyo ghotonagan ebarottun dhurinei nijore ekka doro guri ragebade bonunore hombe. Honodin se sokrantokaree manye adot no pocche, specially ei je dibe mile agon, igunore tumi ejo song bicchon no jeyo, je kuno muhurte, je kuno muhurte tomare aro bule bulai hoyto ba nije paron. Judi tara pacharkari onde oi, but I am not sure tara pacharkari oi na noi. Judi onde oi, judiyo tarar biruddhe ei tokma lagi jiyegoi, tara olakke ek ekko pacharkari. But I am not sure, mui no hongor tarare pacharkari, but iyeno sotti mui tarare iyeno hom bonunore je tumi tomar bhul sigar gocchode, senotte muiyo huji. And definitely tumi judi map magode oi, tumi do je ama manuj, tomare hitte map no didak, nahi? Mui bekkunore hom bai, judi tara sottikare judi monottun judi mane bhul, mane sigar goronde oi, map judi magonde oi, obossoi tarare map di para jai bili mone goronge, badukkun mui no hom je tumi du, karon siyot hono mor odhikar nei, karon tarar uddessogan hoito gom oi pare, harap oi pare, hottoman sotik, hottoman thik noi. Ba begottun jibe begot begot gocche, Rika gurinei je milebo, siber hoda barta je live-ot ene te je mane ekjon morotto loge live-ot ecche te dekkong, but se morottore mui no sinong. Iya, bekkunore, bekkunore hi hom, Chakma hodadi jehetu live-an suru oye, bekkunore juju, bekkunore nomoskar janangor mui mo pokkottun. Lokki Bosumare gobode jene je olode mui indirectly olode mane hi hom balance ara oni olode Chakma jatto soho guppungoi. Chakma jatto soho guppungoi di olode karon ani dikki. Bangladesh saote mui jehetu bojiyong, Bangladesh saote bojiyonge mo songsaran olode mui siyot polle olode ikko guriyonge mui Bangladesh saote jehetu bojiyong, bojanar porore olode mo songsaran jo bangi jode toma Chakmagun. Se sobdobo tulanar sate sate olode mui beradi gurinei olode hi hoide break sara gurinei, hi hoide balance ara gurinei olode rago gongot olode mui olode Chakma unore hoi ekkan olode harap bhabe galagali gocchu. To mui homme olode Chakma jara hi hoide Chakma ama Adibasigun agon. Hi ho? Iya, mui tomattun bekkunottun homa sangor, mui tomare gobanar karone. Karon olode Lokki Bosumare gobatte jene je olode mui tomare goppungor. Olode gom noi, se obossoi gom noi. Jar karone mui mo bhulan buji parinei olode mui toma sidu homa sangor. Hintu mui ekkan guri ama Chakma jonogon unidu mui ekkan guri proshno ragemme, mui bhulan gocchonge, thik age, mui ji jebe bhulan gocchonge, te mor bap, ma, mo bei bon, mo bonuni hi oporad gocchon? Toma sidu ekkan proshno thei jebo goi di. Mui bhul gocchonge, more hiyo jone ene ekkan hoda no holak di je, "Rika, tui hitte sidik guri hor, sidik guri no hoj gom noi." Hiyo jone ene more no hon di je, "Hitte sidik guri hor, sidik no guri." Hiyo jone no hon ni. Tar por olode mo bap ma hi gocchon? Mo bap ma do harore hissu no horon. Siyonottun dhuri mui digi hissu. Mo bap ma ama adamo manuchchunore harore huji no horon. Tar poreyo mo bap ma unore olode tara hodon nahi somajottun bole bair guri dibak, somajottun bole nigile dibak. Mo sidu olode without record age. Ebong tek bap mai sanne tara po sabaun olode gome dali hadok, gome dali thadok, sibil gurinei udodok prottek bap mai san. He mo bap ma uniyo san. Mui olode hoito bap ma hoda no suniloi mui bhul gurinei tomare goba soba gocchong. Mui bap ma hoda no sunonge olode mui olode obaddo ekkena. Mui bap ma hoda ekkena hom sunong. Mo bapore phone didi tumi blackmail guriba, mo bapore phone didi tumi humki mariba. Emon do noi. Ek jati one arok jatire, hono jatir olode siyan right noi je ek jatittun, je jati ok na keno, sibe nijo jati ok ba boro jati ok, arokko jatire angul tuline hoda hona olode honodin haror usit noi. Hoda hole olode bektigoto bhabe hona, hintu jat durine hona honodino usit noi. To siyanot olode mui tomattun, bekkunottun mui homa sangor. Accha, iya hi hoide ibe honna, Orko Dewan, mui jehetu huyong oye, tumi Chakma loi songsar goro, Chakma loi thago, hugur loi noi, sorry, siyanotte mui bekkune more hi hoide map guri du, hi hoide sorry. Mor hoda olode tumi mo bappore mor dara bair guri dibar tumi honna. Tomattun jodi adamot hono problem oide oi mor karone, tumi more do phone dine boje patta, boje do no alla, no do no bojela tumi more. Mo bap ma hi gocchon, tumi mo bap mare ucched guri dotte. Hi ekjon manuje phone dine de more no holode je, "Rika, tui sidikken guri hoda battani no hoj, gom noi." Hiyo jone porjonto more no holak. Tumi je adamot somaj, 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 somaj goro, adamot somajo bidire tumi jodi more boli iye gorode oi, tumi jodi settoman somaj gotta, somajo bidire tumi more yo hitte hoda no, hodahani no sunelade hi or hi no. Ar mui toma sidu jodi onnai guri thange oi, toma sidu jodi mui onnai guri thange oi, more tomar guro bon ijebe ba toma ji ijebe more map guri diba, more hi hoide map guri du oye, mane hobar mor bhasha nei ar. Mane hoito sabot purinei jemon somajottun bile ta bap mare bar gore dedon. Aye bar gore no didak. Tar rag olode hi ugudu gurinei, "Map do te makke bat," hoide. Hintu mui do bul gocchong thege more map goccho, mor bul oye, omuk somuk oye. Hintu aro, kintu toidi aro sut. Hone holode hi, mo mabore hitte, mo bappore hitte tumi harassment guribare, eire seire aro ulta humki thaibor, e? Hulti thaibor. Ta bap mai bili hi duj gocchon? Are to bap mai do duj gocchon, hitte tore sikke di no paron. To bap ma hoda bile tui no sunoj, to bap ma hoda bile tui no sunoj. Are je manuccho bap ma hoda no suni siber hi akkol? Thik age? Senotte do tar apologize-or je, mane tar je ui je sorry hodaganor ba map maganar je dhoronan, sin do actually manibar moto noi. Te jengari holo ugu dhurinei tai bile lagile bile akkore Bangladeshot no ebo ar hon odhikare bile tara ta bap magunore somajottun bar gori don. Are somajjuto hare goron? Jara nahi somajor ek ekkun niyom niti ullonghon goron. Sibe tar por karone oi pare, manye ekkale no hon, por duje, pobo judi duj gorede babor duj, eh? Pobo judi duj gorede oi, jibo judi duj gorede, bap mar duj obo do. Tui sikke di no paroj. Te tui thakke to jibo social media-t ene, hene, gottal Changmagunore hugur sugor hoine, lere mere hoine, het bore di pare. Te aje tore do no pebak, tui do China dagot, tore hengeri pebak. Te bap magun agon, bap mare no hoine age do, bap mare jana lage do, tore hone do no obo, tui do bap ma hoda bile no sunoj, te tore hone hi obo? Te senotte sigon gurubore janibar akkedi bar bor burubore akke jane pan do, senotte bap mare akke jani onne ai. To bap mare jani onne ai, bap ma jodi hono action no lode oi, te bap mare obossoi do somajjuto, gramjuto guribagoi. Thik age? Jar karone jodi poribesh duson oi di oi, tar bap, to babe jodi sut thai di oi, to bap ma jodi thande oi, tui do again sidu goro debe. Eni situn aro se adamor through te adamor goda manuchunore aro loi jebegoi. Esenotte de gocchone. Bujili? Esenotte gocchone. Nijor dandagan change gor. Sube sabe bana nek, jibere nekkore loi ecche, se nekko loi santiye ha, nekko jin job gorer, but nege muge milinei ekkan gom job goro, je job panor through te nahi tomar nang obo, manjir unnoyon obo, manye hono jone hissu harap no hobak. Emon ham goro je hamor through te manjir hono khoti no oi para. Thik age? Hono jone hissu hodak noi tomare. Ar mammakkuj je mui huji, monor bidittun jodi magocche oi do ekdom salute. Ar ajole thik noi bon, sini no goccho. Ecchettun dhurinei gome guri solibar try gor. Jehetu Changma, tuiyo Changma, map magile tore hono din Changmagune, bhei bonune niras no guribak, hamakkai map guribak. To mono bidittun map magij, ar ecchettun dhuri gom pode solibar chesta gorish. Karon jat emon ekkan jinis, ajar oleyo jattore sara ami baji pattong na. Bagi onnano je jattun agon, tara tor bana sujuge, tor sujuge, sujuge te ebakke, hei pele te ebakke, jedokkon song tarare di pari sedokkon song ebakke, di no palle nei. Hintu abode bibode ekmatro jattoi ebode. To senotte jat duri gobana honodin usit noi. Mui aja ragem, ikkinittun dhurinei tor page-ottun Changmar biruddhe ba Changmagunor bebare, Changmare jat dhurinei gobagobi video ami sene ebong. Thik age? Suge tej.